Teman-teman, assalamualaikum. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat dan senantiasa menjaga kesehatan. Teman-teman, hari ini Amo ada di depan Masjid Syarif Abdurrahman. Ini teman-teman, di depannya ada parkiran bis banyak sekali teman-teman. Wah, jadi tidak susah cari bis telolet, bis Basuri di sini teman-teman. Tuh teman-teman, ada Raudhah Tran Budiman, Muda Perkasa, Raudhah Tran lagi, kemudian Zeptran. Oh teman-teman, wah banyak sekali teman-teman. Bagus-bagus model-model terbaru teman-teman. Oh, tapi masih ada nih yang model lama nih, single glass yang lama nih. Budiman. Oke. Sianya masih istirahat teman-teman. Foto-foto dulu. Wah, Emon. Supirnya dari Bali. Teman-teman, tuh banyak sekali teman-teman. Wah, ini high deck teman-teman. Oh teman-teman, sudah ada yang sampai seri high deck 5 teman-teman, double glass. Dari Tasikmalaya. Bagus-bagus teman-teman. Ini high deck 3, high deck itu yang sebelah sana high deck 5 tuh. Kita coba keliling satu kali lagi teman-teman. Oh mobilnya bagus-bagus, Muda Perkasa teman-teman. Budiman juga sudah high deck tapi tidak ada tulisan high decknya teman-teman. Wow, yang ini kena model knalpotnya teman-teman. Double twin kayaknya nih. Ini masih gelondongan bulat. Nah, itu sudah 4-4 tapi bulat-bulat nih yang ini nih. Ini yang ini juga sudah model gepeng. Oh, Zeptran masih mengkilau teman-teman dengan pelek krum. Waduh, mabok enggak ya naik yang begini? Amo sih pengennya jalan-jalan terus, tapi ini kondisi nih lagi kurang fit sepertinya. Oh teman-teman, ada Red White Star, ada Sumber Jaya nih, ada Marita, ada MSM. Oh, ada yang
pintunya elektronik, ada yang biasa. Teman-teman, Raudah Trans New Super High Deck 3. Tulisnya apa ya? Teman-teman, masih ngobrol-ngobrol. Mon, Santi, karena datang kan biji. buat ini bisa Ini korban itu korban baskom sampai soak makan deh. jeruknya dikubit dulu Pak. Bawa keresek 4 pak tuh. Kene ku abi dicanak. Macam-macam deui. Hah? Kan mesti ya, mesti baunya sedap ya. Oke, we istirahat. Catur Trans mobil terbaik. Pada bahola barapat. Mbak. Teman-teman, di depan bis ini perhatikan tuh, ada kios-kios makanan. Mangga, udah deh kehalangan ku abi. Wah, tenang. Jadi kita bisa, masih juga ada kamar mandi juga ada. Pak, bentar Pak, ngepahamin. Pak. Ya, assalamualaikum Bu. Maaf Bu ya, saya kerja. Sampai di sini dulu teman-teman, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salam, assalamualaikum.